Halo Placimania, saya akan berbagi tips perawatan peci ombyokan dari Dakun Bali atau Jawa Timur menurut pengalaman saya pribadi. Simak video berikut. Pengalaman saya merawat peci Jawa Timur ya biasa sama dengan peci yang ada di Indonesia yang lainnya. Cuman dalam perawatan peci Jawa Timur itu sedikit ekstra dari segi perawatan ataupun pakan. Menurut pengalaman saya, untuk pakan yang penting kita konsisten. Saya anjurkan kalau peci Jawa Timur pilih pakan atau bur yang bernutrisi tinggi, ekstra fooding yang cukup, rutin, minuman manis wajib setiap hari diberikan pada peci Jawa Timur. Kalau untuk jemur wajib minimal 1 jam dari jam 11 sampai jam 12 siang. Kalau menurut pengalaman saya anjurkan untuk peci yang baru ambil dari ombyokan endemik Jawa Timur, jangan dimandikan basah dulu, biarkan dia mandi sendiri saja sesukanya, jangan disemprot, jangan sering-sering dimandikan. Untuk peci ombyokan yang baru ambil supaya cepat naik birahi. Untuk pakan sendiri saya pakai Nutribet. Ini setiap hari saya berikan konsisten. Untuk minumnya saya pakai Mison separuh, dicampur pakai madu sasetan 2 saset, dikocok supaya rata, lalu diberikan setiap hari pada peci ombyokan tersebut. Untuk kombinasi campuran antara Mison dan madu saya pakai cukup metabolis. Untuk setengah botol Mison saya berikan sekitar 5 tetes untuk hariannya. Oke, semoga bermanfaat. Berikut pengalaman dari saya. Salam Placimania Indonesia, ngalas tanpa batas.